Sawadika, hello you guys. Welcome to PickupThai channel. Today I would like to talk about a topic that confuses many Thai learners, and that is how to say the same in Thai. Okay, so in English you only have the word the same, just one word. But in Thai, to express the same thing, we use 3 different words depending on the context. Okay, and those 3 words are เดียวกัน เหมือนกัน and เท่ากัน But before I go on to explain the difference between these 3 words and how to use each one of them and give you more examples, let's take a quick look at this video. เมียผมไม่รักผมแล้วคุณสมศักดิ์ผมไม่อยากกลับบ้านเลย I don't want to go home anymore คุณจอนนี่ครับ ผมว่าคุณเมามากแล้วอะถ้ายังไงคืนนี้เช้านี้คุณนอนบ้านผมก็แล้วกันครับ Really ขอบคุณมากครับคุณสมศักดิ์ Thank you so much แล้วคุณจอนนี่อยากจะนอนบนเตียงหรือว่าอยากจะนอนบนโซฟาครับพอดีผมกะจะนอนบนเตียงแล้วก็ให้คุณจอนนี่นอนบนโซฟาครับ What this small sofa No way คุณสมศักดิ์ผมก็อยากนอนเตียงเดียวกันครับ ฮะอะไรนะครับนอนเตียงเดียวกันคุณรีบกลับไปนอนกับเมียคุณเลยครับคุณจอนนี่ทำไมล่ะครับคุณสมศักดิ์ผมแค่อยากนอนบนเตียงเท่านั้นเอง I just wanted to sleep on the bed too ก็คุณพูดว่าเตียงเดียวกันผมก็เลยเข้าใจว่า you and I Johnny สมศักดิ์ sleep on the same bed Oh no I didn't mean that I'm so sorry As soon as I get sober tomorrow I'll study a lot of Thai I promise okay Please let me sleep with you I mean at your house Well, as you can see, Johnny doesn't really know how to use the word เดียวกัน and เหมือนกัน He wanted to say he wanted to sleep on the bed as well, you know, not in the same bed. But he ended up saying เดียวกัน which means in the same bed. Okay, and that was not good. So, if you guys are also confused like Johnny about how to use these 3 words, this video is right for you. Alright, so let's start with the first word, which is เหมือนกัน okay? In Thai, you use the word เหมือนกัน when you talk about 2 things that are the same in terms of their characteristics or their features. For example, แก้ว2 ใบนี้เหมือนกัน okay? แก้ว2 ใบนี้เหมือนกัน which means these 2 glasses are the same, okay? See, they look the same. So you can use เหมือนกัน in this case, okay? Or ช้อน2 คันนี้เหมือนกันช้อน2 คันนี้เหมือนกัน okay? So these 2 spoons look the same, or these 2 spoons are the same เหมือนกัน And if you want to say they're not the same, or like they don't look the same, they don't have the same shape, the same color, the same feature, then you can say ไม่ which is a negative particle before the word เหมือนกัน okay? So ไม่เหมือนกัน Let's take a look at another usage of เหมือนกันเขาเรียนเก่งเหมือนกันเขาเรียนเก่งเหมือนกัน Okay, so first of all, this เขา is turned from พวกเขา which means they. Okay, so you can say either เขา or พวกเขา they. Okay, and เรียนเก่ง it means to be good at studying or to do well in school, basically. Okay, so in this case, เขาเรียนเก่งเหมือนกัน it means they both do well in school. Okay, so A does well in school and B also does well in school. So they are the same. Okay, so it means that they both do well in school. พวกเขา or เขาเรียนเก่งเหมือนกัน or เขาใจดีเหมือนกันเขาใจดีเหมือนกัน So ใจดี is an adjective meaning to be kind. So เขาใจดีเหมือนกัน means they both are kind. Okay, so both of them are kind, basically. Okay?
Now let's take a look at the second word, which is เดียวกัน okay? So when you say the word เดียวกัน there can be just one thing, okay? So for example, when two people share the same thing, okay, that's the case where you would want to say เดียวกัน okay? Every single time you hear the word เดียวกัน it means there's just one and only, okay? One and only. Okay, not comparing two things, but it's more like sharing the same thing. So, for example, เราชอบดูหนังเรื่องเดียวกัน เราชอบดูหนังเรื่องเดียวกัน That means we love to watch the same movie. Okay, so there's just one movie, and we, both of us, love the same one. This one movie. Okay? เราชอบดูหนังเรื่องเดียวกัน เรื่อง is a classifier for movie. So yeah, we say like หนัง the noun, movie, and then classifier เรื่อง and then เดียวกันหนังเรื่องเดียวกัน okay? Or another example เขาใช้คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวกันเขาใช้คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวกัน okay? So there can be just one computer, okay? Because it's เดียวกัน not เหมือนกัน okay? So it means they are using the same computer, okay? There's just one computer. เครื่อง is a classifier of computer, so คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวกัน they're using or they're sharing the same computer. However, when the classifier of a noun and the noun itself are the same word, for example, ครอบครัว, okay? So ครอบครัว means family, and the classifier of ครอบครัว is also ครอบครัว. So in that case, we would not repeat, the same word twice. We would just say the noun and no classifier. And there are so many, cases like that. For example, in the movie that you just saw, เตียงเดียวกัน the classifier of เตียง is also เตียง. That's why you use เตียงเดียวกัน, okay? And also จานเดียวกัน the same plate, okay? So เรากินข้าวจานเดียวกัน we eat from the same plate. Or ห้องเดียวกัน the same room. เราอยู่ในห้องเดียวกัน we're in the same room. So there's just one room and we both are in that room. Or เราทำงานที่เดียวกัน okay? เราทำงานที่เดียวกัน we work at the same place. Okay, so you don't say T twice, just ที่เดียวกัน the same place. Now, let's see, in the same context, if you use เหมือนกัน and เดียวกัน how are they gonna come out differently? Okay, so for example, เราชอบอ่านหนังสือเหมือนกัน okay? This means we both like to read books. We both like to read books. I like to read books, you like to read books, so we're the same, okay? In that meaning. Okay, but if you say เราชอบอ่านหนังสือเล่มเดียวกัน that would mean we both like to read the same book. So there's just one book and we both love that book, that one book. Okay, and for example แก้วสองใบนี้เหมือนกัน remember แก้วสองใบนี้เหมือนกัน these two glasses are the same. They look just the same. They're both white and they have the same shape, they are just the same. However, there are two different glasses, right? There are two, okay? So you cannot say เดียวกัน okay? So you can say แก้วสองใบนี้เหมือนกันแต่ไม่ใช่ใบเดียวกัน okay? So they're not the same glass. There are two. Another example, if somebody says, I have a boyfriend, and you want to say, I also have a boyfriend, but you have different boyfriends, right? You have your own boyfriend, and she has her own boyfriend. So that you can say, ฉันก็มีแฟนเหมือนกัน I also have a boyfriend, okay? ฉันก็มีแฟนเหมือนกัน ก็ means like also, or too. I have a boyfriend too, okay? But if you want to say, we have the same boyfriend, the same guy, okay, then that would be เรามีแฟนคนเดียวกัน คนเดียวกัน exactly the same person, okay, เดียวกัน only one. So far, I believe that a lot of you can already tell the difference between เหมือนกัน and เดียวกัน right? However, there are some cases where it's a little bit more difficult. For example, if you say สีเหมือนกัน
and สีเดียวกัน they actually mean exactly the same thing. So the same color. Okay. Another example. ท่าเดียวกัน and ท่าเหมือนกัน เขาทำท่าเดียวกัน and เขาทำท่าเหมือนกัน they do the same posture. Okay. So in this context, the word เดียวกัน and เหมือนกัน are interchangeable. Okay, so you can use either one, it means the same thing. It's just talking from different perspectives. Okay, so when you say เดียวกัน you look at it as only one. So ท่าเดียวกัน you're looking at it as there is just one posture like this. Okay, and they both do this one posture. Okay, but when you say ท่าเดียวท่าเหมือนกัน it means this person does this posture and this person does this posture, but then they are the same. Okay, they do the same posture. Okay, so it's just a matter of perspective basically. Okay, but they mean the same thing. Okay, and sometimes เหมือนกัน can be a little bit ambiguous. For example, เขาชอบเล่นกีฬาเหมือนกัน. So this sentence could mean two different things. One is they both like to play sports. Okay, and another one is they like to play the same sport. Okay, if you want to be more specific and precise, okay, you can say ประเภทเดียวกัน instead of เหมือนกัน okay, ประเภท means type, so ประเภทเดียวกัน exactly the same type. Okay, so this one type of sport and they both like to play this type. Okay, เขาชอบเล่นกีฬาประเภทเดียวกัน that is not ambiguous anymore. Okay, so you know that the negative version of เหมือนกัน is just ไม่เหมือนกัน just put ไม่ in front of เหมือนกัน, right? Then it means not the same. Okay, but for เดียวกัน you cannot say ไม่เดียวกัน. Okay, that is grammatically wrong. So for that we would say ไม่ใช่ and then the classifier and then เดียวกัน, so not the same one. Okay, for example ไม่ใช่อันเดียวกัน. Okay, อัน is a classifier for many things, so ไม่ใช่อันเดียวกัน is not the same one. เวลาเดียวกัน the same time. Okay, and คนละเวลา we use the word คนละ which means different. Okay, คนละเวลา, so not at the same time, at different times. Okay, คนละเวลา or เขาขับรถคนละคัน. Okay, so they drive different cars, so two different cars. Okay, one drives one car and the other drives another car. Or เขาอยู่คนละบ้าน เขาอยู่คนละบ้าน they live in two different houses. Okay, now let's take a look at the third word that means the same. เท่ากัน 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 is pretty easy to understand. Okay, so when you compare two things that are the same in terms of, you know, height, weight, or amount, or number, anything that is measurable, when you can measure, you know, like the degree, the level, anything, the same level, the same degree, the same height, the same weight, anything that is measurable, you can use เท่ากัน. Okay? For example, ทุกคนมีเวลาเท่ากัน. Now you're talking about the time, right? เวลา. Okay? So everybody has the same amount of time. Okay? So for example, in one day you have 24 hours. Okay? So in one day you have every one of us has the same amount of time. That is something measurable. So you say เท่ากัน. Okay? Or เขาสองคนวิ่งเร็วเท่ากัน. Okay? So now you're talking about speed, right? เร็ว fast. So the two of them run at the same speed. Okay? วิ่งเร็วเท่ากัน run at the same speed. Or เขาฉลาดเท่ากัน they are as clever as each other. Now you're talking about the degree, how clever they are. And they're at the same level of cleverness. Okay, so they are as clever as each other. Or another example, เขามีลูก3คนเท่ากัน. So both of them have 3 children. And that is,
you're talking about the number of children, and that is something measurable, so you say เท่ากัน Okay, now let's see the difference between เหมือนกัน and เท่ากัน If you say เขาสวยเหมือนกัน it means they are both beautiful, okay? But if you say เขาสวยเท่ากัน it means they are as beautiful as each other, okay? The first one เหมือนกัน they could be both beautiful, but probably one is more beautiful than the other. But if you say เท่ากัน then it means they are as beautiful as each other. Another example คุณกับฉันมีเวลาเหมือนกัน You and I both have time, okay? You have time, I have time, both of us have time, okay? But if you say คุณกับฉันมีเวลาเท่ากัน You and I have the same amount of time, okay? เท่ากัน and for about the same, not exactly the same, but about the same, okay? Again, when you talk about something that is measurable, then you can say พอๆกัน For example, ตุ๊กตาสองตัวนี้ขนาดพอๆกัน So their sizes are about the same, but not exactly the same. And for a colloquial expression, you can say ตัวพอๆกัน instead of ขนาด, which means size, okay? So instead of saying ตุ๊กตาสองตัวนี้ขนาดพอๆกัน you can say ตุ๊กตาสองตัวนี้ตัวพอๆกัน okay? They are about the same size. And you can also say ตุ๊กตาสองตัวนี้น่ารักพอๆกัน so they're about as cute as each other น่ารักพอๆกัน Lastly, when you want to say they are similar, not exactly the same, but similar, you know, kind of like เหมือนกัน but not exactly, so it would have to be คล้ายกัน So remember, these two glasses, they look exactly the same, that is เหมือนกัน okay? But these two animals, they don't look exactly the same, right? So they are คล้ายกัน only. They're just คล้ายกัน okay? So ตุ๊กตาสองตัวนี้คล้ายกัน They look similar. Lastly, to make sure that you understand the usages of these three different words that mean the same in Thai very well, I made an exclusive video on the comparison between these two twins. Let's take a look. พวกเขาหน้าตาเหมือนกัน แต่พวกเขาชื่อไม่เหมือนกัน พวกเขานั่งโซฟาตัวเดียวกัน แต่พวกเขานั่งคนละที่กัน พวกเขาชอบอ่านหนังสือภาษาต่างประเทศเหมือนกัน แต่พวกเขาชอบอ่านคนละภาษากัน พวกเขามีตุ๊กตาหมีเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ตัวเดียวกัน พวกเขาชอบกินเผ็ดเหมือนกัน แต่ชอบกินเผ็ดไม่เท่ากัน พวกเขาใช้ผ้าพันคอผืนเดียวกัน แต่ไม่ได้ใช้เวลาเดียวกัน So, I hope you have learned a lot from this video, and stay tuned for the next video. There are many more to come, and don't forget to subscribe to my channel. If you like this video, don't forget to click like as well, and as I have more fans and more likes, I will have more pressure to produce more videos for you guys, okay? So don't forget to give me that pressure. And if you're interested in taking private lessons with me and learn some colloquial Thai language, don't forget to send me an email to this email address below, yuki.tachaya@pickup-thai.com. And you know, these videos are just a part of what I teach for free, you know, on PickupThai. If you go to my website, pickup-thai.com, you'll find a lot more things about the Thai language that you would want to know, okay? And if you want to get notifications of the updates on PickupThai, don't forget to like my Facebook page or follow me on Twitter. And I'll see you guys again in the next video. Bye! สวัสดีค่ะ